Luke sut Kipana Thupha bung 14. Jesun thongpoh veikhat aboldam. Chang 1. Chuin ahitin ahi, cholngah nin Pharisee ho pipu khat ina an ne dingin achen, amahon avelhi jingun ahi. Chang 2. Chuin veuvin, amasanga chun thongpoh vei mi khat aumin ahi. Chang 3. Chuin Jesun adonbut in, danthu them ho le Pharisee ho jah a thu aseijin, cholngah nia boldam angai ham, hilou ham, ati. Chang 4. Amahon la athipbeh un ahi. Chuin ama chu alan aboldamin, chuin achesah tan ahi. Chang 5. Chuin aman ajah uva, nalah uva koi nahiuvem? Acha ahim, abongchal ahim, twikula lhalut tale, cholngah nia agaloidoh pai jeng lou ding ham, ati. Chang 6. Chuin amahon hicheng chu adonbut thei kit tapouve. Jindot them le lungnem. Chang 7. Chuin akikou hon atouna phapha alhen u amu phatnin, thulhem khat aseijin ajah uva. Chang 8. Nangho mi khat touvin moupuina golvahna nakou tengule, touna pipena tou hih un. Ajole nangho sanga ja umjo akou um khantin. Chang 9. Nani lhona nakou pa lhon chu hungintin najah a, hichepa hi mun ot in, ati ding ahin. Chutengle nangma jachat puma anoinung pena natou ding ahi. Chang 10. Amavang nangma nakikou tengle chenlang anem pena touvin. Hiti chu hile, nakoupa hung tengle najah a, jol sangjep a tou tange, ti khat intin. Hiteng chule ankonga natoupi jouse maiya chu choi-atna naum ding ahi. 11. Ijeh inem itile ama kichoisang jouse chu kisunem ding ahi. Chule ama kineosah a chu choisanga um ding ahi, ati. 12. Chuin aman akoupa jah a, nangman sun hijongle, jan hijongle, golvah nabol tengle, najol nagol jong, nasopi ho jong kou hih in. Na inkote le naheng nakom mihao ho jong kou hih in. Ajole amahon jong nangma kou khauvintin sadoh gen unte. 13. Ahin golvah nabol tengle, mivaicha, mitikimlou, elbai, mitcho kou jo bouvin. 14. Chule nangma nanunnom ahi. Ijeh inem itile amaho chun lesahna ding ima aneipouve. Ajeh chu midih ho thokit tengle nangma nakisa ding ahi, ati. Golvah loupi thulhem. 15. Chuin ankonga atoupi ho khat in hitiho chu ajan ajah uva, Pathen gama changlhah ne dinga chu anunnom ahi, ati. 16. Ahin aman ajah uva, mi koiham khat in jan golvah loupi tah abolin. 17. Ama chun mi tamtah akouvin, chuin an neh phatnin aman akou ho chu, hungun, tun ijakai aphasa dem cheh ahitai, ti dingin asohpa asolin ahi. Chuin amaho chu thakhat tah in ana thuphauve. 18. Amasapenpa jah a, keiman lou kachon, kachea kagavet lou akhoh e, katao ahi, neilha ongin, ati. 19. Chuin khatpan, keiman bongchal tonga kachon, aphat asit patep dinga che ding kahi, katao ahi, neilha ongin, ati. 20. Chuin khatpan, keiman ji kaneijin, hijeh chun hung thei ponge, ati. 21. Chuin sohpa chu ahungin, hitiho chu apakaipa henga alhutnin ahi. Chutah in inneipu chu alunghangin asohpa jah a chun, chedoh loijin, khosung lamlen le khopi sung thok kah juiya gachen lang, mivaicha, mitikimlou, chule mitcho, elbai hi koma gapuilut in, ati. 22. Chuin sohpa chun, Pakai, neithupeh bangin kabolin, ahivangin mun a-ong nalaiye, ati. 23. Chuin Pakai chun sohpa jah a chun, nangma lamlhong le taipama chen lang ka in adimna dingin miho gajol lut teiteijin. 24. Kaseipeh nahi, kamikou ho chu khatchan jong kagolvah an atep khah lou dingu ahi, ati. Jesu seijui hi amanlut jeh. 25. Hichun mipi hon tamtah ama toh alhonun, chuin ama akiheijin ajah uva, 26. Koi hijongle kahenga hunga, apa, anu, aji, achate, asopi ho, asopinu ho, chule ama hinkho jeng jong itcha lou hela bol lou chu kaseijui hithei lou ding ahi. 17. Koi hile athingpel kiputle a, kanung hinjui lou chu kaseijui hithei lou ding ahi. 18. Ijeh inem itile insang sah ding goan touva ijat lut ding ham? Chule ajo jou ding hina ajo jou lou ding ham, tia sutoh masa lou nalah uva koi nahiuvem? 19. Ama chun abul phutdoh hen, jou tahile ija kihe em? Amaho jousen ama chu nuisat intin, 30. Hichepan asapan in ajou jou tapoi, tigen unte. 31. Ahiloule leng khat leng chom khat toh kisatto dingan, asat dinga hung mi 20,000 chu 10,000 a ajo ding hina ajo lou ding ham, ti touva geltoh masa lou dinga koi ham? 32. Ajo lou dinga ahile khat chu gamla aum petnin, kichamna thutep thum dinga palai asol ding ahi. 33. Hitobanga chu nangho lah a jong anei chengse nuse louva chu kaseijui hithei lou ding ahi. A-al tamsa chi. 34. Chi hi aphai, ahivangin chi jeng jong tamtah henlang hile ipi a kelsah ding ham? 35. Lei nin din la aphapon, bong eh din jong la aphatna umlou ahitan. Min hichu pam lama apaidoh jin ahi. Angaina ding na neiyan ngaihen, ati. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.